Arvision hoóde ki jinis, íba bicí maincór zehénor mazé sual ókkol aiyér. Arvision hoóde íba ki jinis, ar Arvision hoóde íba ki party, íba ki group, ar íba ki? Arvision uggúa óilde media. Zibá ni zendilla niki uggúa TV channel asé, endilla uggúa media, lekin añára óilde Arvision óilde online media. Media hoóde íba honó party ói no fare, honó politics ó gorí no fare, ar honó partyr fúañti ói no fare. Kiyólla ói no fare de? Party zodi honó uggúa fúañtir óile ar uggúa party hoibó de party íbar tole. Toi uggúa mediar kanun asé de. Media hoóde íba ekela ówa foribó, independent ówa foribó, háliga ówa foribó. Toi beggúne yián zane, añárar koumottú honó uggúa media nái. Hondilla media nái buli hoilé, zendilla niki fottí koumottú uggúa TV channel asé, añárattú TV channel nái. Toi Arvision hoóde íba uggúa ummid, uggúa TV channel online ham añára cúru goijjí. Zibár mazé zedún añárar party asé, ín beggúnoré support gorá zaibó. Zeduggún añárar ekela manúic asé, infiradi manúic asé, taráre support gorá zaibó. Ar íba sirif añár noó, sirif camera fisóttu asé tará noó, íba tamam Ruáingar, tamam koumor, tamam koumottú íbare support gorí, íbare modot gorí, íbare ór mikká tuli loon beci, beci zoruri. Arvision óiye de uggúa koumor media, uggúa independent media, uggúa ekela media. Zibár ham óiye de añárar Ruáingar zedún hál obosta ókkol tamam duniyar mazé soler, Japan lóti cúru gorí óre America foijjonto, Russia lóti cúru gorí Australia foijjonto, zedún añárar babote hotá hoór, zedún añárar babote ham gorér, añárar koumor manúic ya oinno koumor manúic, ín beggúnoré zahér goráibolla buli óre Arvisionor yián ekkán ummid. Ibá Arvision News. Aijja 5 tarík March 2013 mongolbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkanor koum duwáre hókumote zimma loi milai don bicí zoruri buli UN or torfótti Bormar nomainda Ashok Nigame ekká for riportar ókkolore hoiyé. Zodi hókumote hoilé UN e modot dibálla toiyar asé, endilla mamla UN e bicí goijjé. Duwá koum milai dibálla UN ot tojruba ola manúic bicí asé, Bormar hókumotore étolla hoó zar buli Mistar Nigame hoiyé. Amerikar United States Agency of International Development Director Doctor Rajesh Shah e macor 7 tarikot 2 dinolla Bormat aibó buli hoiyé. Amerika loi Borma loi fúañti mili dimokrasi, insani azadi, tijarator torkilla United States Agency of International Development e modot dibar asé. 2012 mazé yó Arkan, Kachin edde Céñre yó insani modot Amerikan dolar 62 lak diyé. Ar 2013 mazé Bormar gura decót foilla motta HIV, malaria tindilla biyaram edde hamil ola beçiyaindor aram biyaram decór modotgar ókkol loi mili ham gorí zaibar asé buli hoiyé. Bormar sair borotor ek borot manúic gorib, ar sair borotor tin borot maincé elektrik estemal borabor gorí no farer buli Briticor South East Asian Minister Mistar Hugo Suaye hoiyé. Bormallar Briticor hókumote Amerikan dolar 9 lak modot dibo buli Londonor base Bormar insani hókor ham goróiya ókkol loi millé de ere hoiyé. Kachin edde Arkanor cantilla yó ham gorí zaibo buli hoiyé. Labdong Murar fossador babote decóitta tin zone Salinji townor kourtor mazé President U Thein Sein olla mokoddima tuli diyé, yíanoré tará kobul goijjé ar ítararé Marcor 11 tarikor mazé tarik diyé. Bormar insani halotor babote Human Rights Situation in Burma riportot Borma ekkán dimokrasir rastar uzu zai baade yó insani hókor kilaf manúic mari felon, zaga zobin kobza goron, bolazuri kuli doron, gura fuaindóre militari rakon, fara tuli di Arkan fara bó goron, mara dóra goron edde hóraf suluk goróde inor karwai ókkol gorát asé. Borma aijjó dimokrasi dec no bone, ziyánolla Bormar President U Thein Sein ore Yurupot lal halim bisai estekbar goron sóre asé buli EKN saitor mazé leikké. Borma aijjó militari kanunor fisali hókumot, ze militariye decóittar uore hamla gore ar ottisari gore. Aijjó yó Bangladecór Islamik Parti edde sikiuriti fosor mazé doradorit hom az hom tin zon manúic moijjé, dozonottú aró bicí zokomi óiye. E hortal soledde aijjó 5 din óiye buli fulicor torfóttu hoiyé. Afganistanor foila pablik bank Kabul Bankot duwa doñr zimmadarore frodor kes loi 5 bosóror dóre ziyólor hukum diyé. Keniyar mazé 2007or fázatot manúic 1200 mori baade ya búth óiye, e búthor gona aijja cúru óiye. Bijingor mazé Sinar National People's Congress kúille bout bosór baade sodoror bodola bodoli ór, zimmadar ókkole gúcor kélaf fait goríbou buli wada diyé. Malaysiar fighter jet, ziínor fisé militari asé, ítara Filipainor hátiyaror gurufore hamla gorí diyé. Iín óilde Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.